Nɛr malä kɛ nhiam kɛ nath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak mi la no̱o̱ŋ ruacni. Ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ. Ti kɔn kɛ breaking news ni ti gööl liaŋ. Banɛ ruac kɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Bi kɔn ruac kɛ riɛk ëëdan ci thuɔɔk thia̱a̱ŋ. Ɛ riɛk ɛmɔ ɛ riɛk mi ci yiey naath cɛ kɛ bath. Dhɔran kä Wuror. Banɛ lɛr ɛmɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Wuror ci naath cikɛ li̱w thi̱n. Lɛr mi bec bec yɛc, lɛr mi bec bec, kumɛ Kiir Mayardit, jɛn näk naaw. Ba report ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, but kɛ nhiam canɛ ruac kɛ mindan lɛr rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö bä ruac kɛ kui̱ kua̱ri tin ci ruac kɛ Kiir Mayardit. Ti kɛ kua̱ri ruac kɛ Kiir Mayardit and then banɛ kɛ liŋ kä jɛ lɛr before kɛn kɔn kä jɛn sad story nɛmɛ. Kɛ ruac ɛ ca lat pan, ci Salva Kiir Mayardit, ci kɛn ruac kɛnɛ kua̱r tin kɔn la kua̱r Nuɛri wi̱c kä Juba. Cikɛ duɔl, tikɛ ruaacni ti kɛnɛ kueŋ piny. Ruaacni te tɔni, kɛ ruaacni ti lat kɛnɛ ni ɣöö kɛ ruaacni malä. Ci mi cikɛ duɔl ɔ ci Kiir kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Yɛn bia dhil wä dee wi̱c. Bia dhil wä kä state nikun, yɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ Upper Nile. Ruac na kɛ kui̱ Upper Nile. Bia wee kä state nikun, bia wä kä county nikun, bia wä kä payam nikun, bia wä kä buma nikun. Order ɛmɛ mi ca ka̱m kä mɛ wa wä kɛn kɔ bi kɛn mal, bi kɛn ɛ nööŋ. Bikɛ ruac kɛn itin kɔn tin la kua̱r, la local chief. Bikɛ ruac kɛ kua̱r ŋuɛ̈ni, bikɛ ruac kɛ män, bikɛ ruac kɛ di̱t la dɔŋ. Ca order mɔ ca ka̱m kɛ Kiir ɛn ɣöö bia mal bia nööŋ. Ci Kiir kɛ jiök ɛn ɣöö thilɛ kuäär mi dee ruec anan, kä nan ɛ kɛ ci dee ruec kä Juba, kɛnɛ kɛ tɔ̱ ka̱n kä Upper Nile. So bia wä rɛy dho̱r in kɔn la dho̱rkun, ɛ lo̱ ba ram ɛ ja̱k rɛy dhuaarɛ bɛ wä dhɔrɛ. Mi ɛ ram mi mɔ mi te kä Upper Nile, you know, ji̱n Nuäärä mɔ kiɛ kuäärä mɔ bi dhil wä dhɔrun. Mi ji̱ ram mi mɔ mi la raan Ulaŋ bi wä kä Ulaŋ. Mi ji̱ ram mɔ mi la raan Nasir bi wä kä Nasir. Mi ji̱ ram mɔ la kuäär kä Loŋ Cuk bi wä kä Loŋ Cuk. Kɛnɛ ti kɛ ti ca yath piny, mi ji̱n kuäär kä Fangak bä bia wä any part of Upper Nile kɛɛliw wä kui̱c mi kɛɛliw. Ci Kiir cɛ order cɛ jɛ thop ɛn ɣöö banɛ mɔ ba jɛ dhil la lät. Alo ram mi wi̱i̱ lo̱k kiɛ ram mi wi̱i̱ te ci mɛt kɛ mi naan ca lat ɛ Kiir Mayardit, ci Kiir jiök ɛn ɣöö ci kɔn raan bi liŋ. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ rɛ ti ri a jak ti Peter Lam Both ti thi̱n, gat Ulaŋ. Ti kɛ thi̱n bä mɛni nɛy ti kɔ̱kiɛn tin te rɛy ti la kua̱r. Nɔnɔ. Kɛnɛ rɛ tɔ̱, kɛnɛ rɛ kɔn a ka̱m order kɔ bia wee, bia wä dhɔr Nuɛri, kiɛ bia wä dhɔrkun. Then bia wä jek kɛ nɛɛkun in wi̱ni mi, bia wä ruac kɛ kɛ. Then bia wä jek kɛ nɔ mal jaat a te thi̱n. Of course, kɛn ca lat ɣöö cakɛ muc kɛ budget mi bi kɛn a kulɛ influence kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cakɛ jak, ca jiök ɛn ɣöö bia wee. Kuanɛ jɛ put down ɛnɛ. Kɛn kua̱rä ti ti jakä ti, kɛn kua̱rä kɔn ti palkɛ Nuɛɛri palkɛ kɛ lia̱a̱. Palkɛ kɛ lia̱a̱, pälkɛ Nuɛɛri lia̱a̱. Ŋäc kɔn diaal mi daan lɛ rɔɔdɛ Nuɛɛri na mi päl yɛn na lia̱a̱ la tuɔɔk ɛ di. Ɣöö mi na̱k nɛɛkun gua̱a̱th mi mɔ bökɛ Nuɛɛri kɛ riɛth nhiali. Cäŋ a jɔwdiɛn ci kɛn a thop. Ci kɛ ruac. Thil ram mi ri̱t cäŋ ram mi kɛl. Ni mëë kuan a tuɔɔk kɛ näk kä Nasir, thil ram ci riet kä kɛ. Ɛn täämɛ kɛ tɔ̱ ca ja̱k ɔni bi kulɛ ruac kɛ ŋa̱a̱nɛ gua̱a̱th mi mɔ thilɛ la population kɛɛliw ni Nuɛɛr rial yikɛ jiɛn yikɛ wee kɛ refugee camp. Kɛ ŋa bi kɛn kulɛ wä la̱t mal ɔni. Walɛ kɛ nɛɛkiɛn ɛ tɔt kɔn tin kuakä support la nɛɛ Kiir Mayardit. But pressure ɛmɛ mi bee kä Kiir Mayardit ɛ di yɛ lar wunɛ. Ci pressure ba Kiir go̱r jɛn ɔ ba Nuɛɛr ba bi kɔk ɛ yio̱w, bi Nuɛɛr bikɛ loc wi̱i̱nikiɛn. Ba yio̱w ba kä thop kɔ te ca ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ tekɛ Nuäär ŋuan i̱ ca tiath. Ɛ jiök ɛn ɣöö cua cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. So for that reason, and then cɛ Kiir cɛ moc kɛ chance. Ɛn chance ni mɔ jɛn kol use ɛn tɛmɛn ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ influence bɛ kua̱rkiɛn kua̱r te kä Juba bɛ kɛ jiök ɛn ɣöö wiaa ruacɛ kɛ nɛɛkun. Imagine, jakä kua̱r kä ca na näk. Kɛn kua̱r bakä kulɛ ŋäth di ɛ community ni kiɛn ɛn kɔn tin ci kɛn kɛ betray kɛ nhiam. Ji̱n ci community du ciɛ näk. Lɛli jiök ɛ te wer jakä ji̱, wer kä community du wiaa ruacɛ wä no̱o̱n mal. Wiaa ruacɛ kɛ bi mal bɛ kul ben di. So nɛ mɛ ɛ siasɛ kä ga̱a̱di kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca jiök jɛn ɣöö wiaa ka pän a ruacɛ kɛ nɛɛkun. Jɛn cual siasɛ ba Nuääri ti ca gatkiɛn ca kɛ näk manikiɛn kɛn diaal bakä ben jiök ɛn ɣöö luɔ̱nyɛ wi̱c. So one thing is very clear here. Kiir lät ni mi cuali campaign. National election is very near, so he's doing campaign. That is how, you know, politician work. La kɛn ya näk yɔ bi kɛn yɛ kul nyɔk mi kɔk kɛn yɛ ram mi mɔ ci yɛ näk bɛ yɛ kul kɔk. So cɛ nɛ ti jɛ jiök ni wiaa ka Upper Nile, wiaa lat ni mɔ. So ɛ kui̱ national election ko national election cɛ thiak. So bi nɛ ti ti tɛm bikɛ ben dhɔn Nuäär ba Nuäär ba kɛ ben kɔk. Ɛnɔ kä ci kɛn bi baŋ jäl kɛn kɛ budget mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ, budget ɛmɔ tëë thi̱n. So ɛn nɔmɔ, ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So right now ci Kiir cɛ order mɔ cɛ jɛ thöp. So ɛn order mɔni, mu ɛ kɛn ca jɛ guur. Ɛ nɛy tin kɔn tin dee kɔ lar nɔ nɛy tin kɔn tin nɛy ti payɛ kuanyɛ tämɛ. Mu ɛ tëë ci kɛn order mi ci kɛn guur kɛn kɛ Kiir Mayardit ci kɛn rɔ bi liŋ ɛnɔ bikɛ gua̱c. A reason ca ka̱m order ɣöö wiaa lat lat ɛmɔ. So mi cɛ kɛn kɛ lat ɛmɔ kɛn carry out. Cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. So bɛ riɛk bɛ tuɔɔk kä ŋa, bɛ riɛk bɛ tuɔɔk kɛ unless cikɛ jiɛn ci kɛn wee kä Upper Nile, bi kɛn ɛmɔ, bi kɛn wä lat. So kua guic kɛn kua̱r a ti, mëë bäkɛ Nuäär thɛr mi kɛn lat. Ɛn kuan wee kä mɛn daanɛ go̱r kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛn. Kurɛ ci tuɔɔk thiaŋ ɛn kum Kiir Mayardit ɛ kun a la jakä, you know. Cikɛ rɛy nhial ci kɛn jak thiaŋ. Rɛy nhial ɛmɔ ca jak dhɔran kä Uror. Rɛy nhial ɛmɔ cɛ na cɛ kɛ näk. Very sad news. Ca gat nyal mi ti kɛ run 17 ca jɛ näk. Ca näk rɛy lɔkä. Nakä jɛ kä Mɔtɔt kä Uror. A jɛ rɛy nhial dee ni SSPDF ëë ci bo̱o̱k thiaŋ. Rɛy nhial bo̱o̱k thiaŋ. Ki thiaŋ a jɛ. Bo̱o̱k thiaŋ before kɛn ni cop kä jɛn cäŋ kä ŋuan kɔn walɛ cäŋ kä diɔ̱k walɛ cäŋ kä ŋuan pay wɛr ruɔ̱n 2025. So kuanɛ mi liŋ. Mi kumɛ Kiir Mayardit bɛ na bä kä bo̱o̱k kä näk kɛ na kɔn ɛmɛ mi ci tuɔɔk. Gua̱r nyal mi ti kɛ run 17 kä Uror County kä Mɔtɔt. Nɔ. Jɛn cua lɛ col. Ca lat ɣöö ca ciöt gua̱n ca yɛ bi lat according to report dan ca lat kɛ ɣöö ci report ni ti ŋuan cikɛ ben ɛnɔ ci bia kɛl media cɛ ruac thi̱n. So mi ci tɛn ɛmɔ cɛ tuɔɔk ci kɔn ɛ nɛn. Rɛy nhial mi bëë kä bo̱k ɛ na ti na ni̱n ɛ lo̱ ci na ti jiɛn ɛ bä. Mi bo̱k rɛy lɔkä mëë dan ca lat ɣöö rɛy lɔkä cɛ dee mi nu thi̱n mɛ dɔ̱ŋ mɛn ni lɔ Nuer community kɛ lat ni ɣöö dhɔriɛn ca yɛ dee mi bo̱k mɛ dɔ̱ŋ. Mëë ca lat ni tëë ni ti ŋuan ci thia̱a̱ ɛn wi̱ni mi cua lat ni ɣöö ni ɣöö ɛ kac ci thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Mi ci rɛy nhial ku ben ɛ tɛ ku bo̱k naan rɛy duëli ti na tɔ̱ɔ̱c kɛ ko̱o̱ŋ gua̱r nyal ni kɛ jɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ duël. Ɛnɔnɔ. So ɛn ɛmɔ dee kɔn guic di. Kɛ ɣöö rɛy nhial mi bo̱k wecä mi bo̱k na bo̱k ni puɔ̱ny rɛɛk. Ɛnɔ kɛ ɣöö rɛy nhial kɛn näk ni nyam kärɔa cɛ ni ti ŋuan cɛ moc kɛ buɔt. So di yɛn guic di. Cɛ bo̱k ni ka yio̱t ci kɔn diaal ɛ liŋ ram mi bo̱k ka yio̱t kä jɛn ɔ tɛm cɛ lɛl bo̱k gua̱a̱th ɛmɛ nyɔk näk ɛna. Dee lɛl i̱di. So yɛn kuanɛ jɛ min guic kɔn diaal mukɛ kɔn i̱ ti nhɔk ɣöö banɛ tëk muc bi kɔn tin jiäk diaal kɔn tin la̱t kɛ kɔ kɔn banɛ kɛ guic ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ rik. Rɛy nhial ɛ bo̱k ɛ constantly bo̱k ɛ naan ciaŋ näk ɛ naan ciaŋ non stop. Dee Nuäär dee kɛn ca̱r thi̱n. Let's say kɛn kua̱r ti kɛ ku ben ti mal lat kɛn ci mëëdan ci puɔ̱nydɛ wut ɛ kɛp Jɔŋley government ala governor duŋ Jɔŋley ci kɔn mëëdan ɛ cɛ lat mëëdan mëë cɛ wä rɛy lɔkä ci kɔn nɛn ɛŋu muɔ̱kɛ jɛ rɛy lɔkä. Wëë kɔ bɛ Nuäär bɛ kɔ tiath jiɛn ɛŋu tuɔɔk ca na näk ca na buɔ̱m. Jɛ rɛy nhial kulɛ bo̱k ɛ tämɛ mɛn kulɛ la rik ɛlɔ̱ŋ jɛnɛ bo̱k kɛn Nuäärɛ kɔn mɛn diɛɛrɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ci politic. Diɛɛrɛ kɔn kɛ tëk Nuäärɛ kɔn. Lia̱a̱ a li̱w nakä jɛ mɔ. Jɛ la kɔn ripuɔn la kɔn ka liŋ jɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ pek mi ni̱i̱t di bath ɔ kä bath na di. Yɛn kua cɛ lɛ cɔl i̱ reporting. Kɛ ɣöö mi tëë mi ci jiäk mi tuɔɔk dhän ba ilät na ba liŋ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu ci tuɔɔk ɛn rɛy dhuaaran. So bi Nuääri bikɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ banɛ jɛ guic ɛn ɣöö go̱o̱rɛ kɔn diaal go̱o̱rɛ cär. Ɛnɔ go̱o̱rɛ ɛ dee na dee kɛ nyuur thi̱n. 'Cause mi näk naan ciaŋ ni run kä ci na cär kɛ kui̱dɛ ma thil gua̱a̱m dee kɔn wä nhiam kɛ jɛ mɛ dɔ̱ŋ thilɛ jɛ. So nɛmɛ dee la report kä yɛ mi dee wä kä yɛ. Ala kɔn canɛ community dan canɛ yɛ gaŋ, gaŋnɛ jɛ, cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl, ɛnɔ. Dee jɔw mɛ dee jɛ lar yɛ, ɛn ban jɛ kä lɛr diɛn bia te mal.